Yeah, ekpa. Life funny o. I remember when I dey young, eh? You know, my mates dey school. Na so I dey impregnate women up and down. Maybe I come get 10 children, 16 grandchildren. I no know where dem dey. Some no even dey register. See life now. I remember one time in my life, na so I go, I marry this one, I marry this person, I divorce, I marry that person, I divorce. Na him I come meet one woman. I don dey there for 45 years. She dey look me, I dey look am. We no know wetin to take ourselves do. I remember one time in my life wey I say, if I die, if I die, dem go bury me with my bike. I dey carry bike. I don go South Africa. I carry bike. I go London. I come back. I no know say, see, na for the past 5 years, I never ride bike. How una dey see this kind thing? I remember one time again for my life wey I get dada. Shebi una sabi me that time. Sotey I say, this na the last hair design I go do for my life. Sotey my hair for my head begin dey fall off, dey fall off, dey fall off. I say, God forbid. Instead, kpa, gorimapa. I remember one time wey e dey be like say I go see nyash, na so I go dey shake, dey shake, dey shake. I say, ah, this nyash, ah, it's a wonderful material. Look me now, my prick no dey rise again. Abeg, how una dey see this kind life? Because the thing tire me o.